Au sa kidavaki kemuni na turaga, na marama, na cauravou, na goneyalewa, na lewe ni lotu vaKarisito o ni tiko ena veiyasai vuravura, vakabibi o kemuni na gone iTaukei, o ni na vakarogo tiko mai ena dua na ivunau lekaleka. Au sa kidavaki kemuni ena yaca ni noda Turaga o Jisu Karisito. Na noda ivunau ena gauna oqo, au na nanuma meu vakaraitaka taumada niu sa masulaka oti mai na ivunau. Dau noqu ivakarau tudei ena veivanua au vunau kina e Viti, kei na veivanua eso au sa lako kina ena taudaku kei Viti. Au sega ni dau masulaka tale na ivunau. Au vakabauta ni so vei kemuni na gone iTaukei ni na taroga, cava e sega ni masu kina o talatala? Au dau noqu ivakarau tudei me bera niu mai vunau meu sa masulaka rawa na noqu ivunau. Au sa masulaki kemuni tale ga na vakarogo tiko mai ena siga nikua, sega ni kena ibalebale niu biuti kemuni vakatikitiki. Au sa masulaki kemuni tale ga me cakacaka na Kalou na Yalo Tabu ki na dui lomamuni, ka veiganiti na veika ena vakavurea ki na lomamuni, me sala me tubu kina na nomuni veikilai kei koya, ka qaravi kina na itavi o ni dui qarava, ka vakauasivi me maroroi tiko kina na nomuni veitokani kei Jisu Karisito. Ena yaca ni Kalou na Tamada, kei na Luvena, kei na Yalo Tabu, me kalougata tiko na nomuni vakarogo ivunau ena tikina lekaleka au na vakarautaka vei kemuni ena mataka oqo. Na lesoni e tu e matada sa i koya ga na lesoni e vakatokai na Cakacaka Nodra na Apositolo, kei na wase levu e 17, mai na tikina e 16 ki na 31. Na ikarua ga ni lesoni sa i koya ga na italanoa rogo levu ena mataka oya ena Maciu, ena nodratou a lako na marama me ratou lai raica na ibulubulu i Jisu. Ka sa i koya na ibulubulu ya ni ratou yaco yani, ka sa tadola tu na ibulubulu. Sega ni talanoa dredre, italanoa rawarawa. Baleta na nodratou yaco yani, ratou raica ni sa tadola tu na ibulubulu, ka ratou raica vata e dua na ka levu oya ni sa dabe koto ena dela ni bulubulu na agilosi koya mai vaqiqica tani na vatu. O koya tale ga oqo ka vaka e tukuna vei keda na iVolatabu ni ratou sa raici koya, o ratou na lako yani ena mataka caca ya, ni sa vaka koto e dua sa tu e matana na livaliva. Na kainaki ni o koya na agilosi eratou raica ena mataka. Vaka kina na tikina taucoko oqo ena tiko ga ena Cakacaka, wase 17, 18 ki na 31. Ka mai kena ikuri ga yani na italanoa ga ena mataka oya ena Maciu. Me vaka e italanoa rogo levu, sega ni dua vei keda e rawa me kaya ni qai rogoca vakadua. Na mataka caca ni nodratou a lako na tisaipeli kei rau na yalewa ni na ibulubulu. Na cava na ulutaga ni noda ivunau ena mataka oqo se na gauna o ni vakarorogo tiko mai kina oqo? Na Kalou ena sega ni veisau rawa. Ni da vakasamataka na ulutaga oqo kei na veika e vakayacora o Paula, kau sa na vakarau talanoataka yani oqo. Oya na nona lako ki na vanua era tiko kina na tamata vuku mai Aceni, ka veivosaki kei ira me baleta na nona vakadinadinataki Jisu, ni sa i Jisu ga ka mai vakadinadinataka oqo, sa i koya ga oqo na Jisu sa tucake tale mai na mate. Ni vaka tu ya na italanoa e rua, na lako vakamataka lailai ena ibulubulu kei na nona veivosaki o Paula, me vaka ni rau lai waraki koya yani kea na nona itokani me ratou Sailasa mai Aceni ena gauna oya. Ka da taroga tiko na taro, a cava e rawa me da vulica mai na lesoni e rua oqo? Oqo e dua na taro vinaka me da dau taroga. O bibi o keda na ivavakoso ni lotu, me da dau taroga na taro, a cava e rawa me da vulica mai na lesoni? Kevaka sa matata na tikina oya, sa na matata tale ga vakakina na ka eda na maroroya ena lomada ena vuku ni kena qaravi na vosa ni Kalou me curu vakavinaka ki na lomada. Qai mai vakauasivi yani ena noda maroroya na dina ni nona vosa me vaka e cavuta vei keda ena mataka, ena veigauna kece me sala mai na noda tu cake kina vakayalo. Ni da vakataroga tiko na taro, au nanuma meu na wasea vei keda e tolu na ka, mataka qo tolu ga na ka. E matai, o Jisu sa tu cake oti mai na mate. A na matai ni ka au nanuma meu na wasea vei keda ena mataka sa edaidai. E dua na ka levu na noda dau cavuta ni sa tu cake tale o Jisu mai na mate. Ia au nanuma ni sa ka levu sara na noda vakadinadinataka ki na noda bula. Ia, sa na qai sota vata kina na ka eda cavuta ena gusuda kei na ka eda vakadinadinataka ena lomada. O koya sa tu cake tale mai na mate, ka sa kena ibalebale ni sa malumalumu na mate vakataki koya. Eda sa tiko oqo ena gauna ni kena sovaraki na Yalo Tabu o Viti ena loma ni macawa oqo, e sa vagolei tiko ki na macawa ni kena sovaraki na Yalo Tabu. Ka vakanamata tiko na veivalenilotu taucoko ena Siga Tabu oqo, oya me ra vakanamata na kena masulaki ka kekerei na kaukauwa oqo me tarai Viti, e tarai ira na lewena ena gauna vou ni veisau sa donuya tiko o Viti ena gauna edaidai. E dua na ka e koto ena tu cake tale mai na mate, ka yaga meda raica vata kei na kaukauwa ni cakacaka ni Kalou na Yalo Tabu. E dina ga ni mai vakananumi tiko ena Siga Tabu oqo, ni da vakanamata tiko yani na Siga Vakaraubuka e Viti, au qarava tiko yani kina na vakasama vakayalo oqo. Io, ni da vakanamata tiko kei na Siga Vakarauwai me lai Siga Tabu, me kakua ni tagusi tani vei keda na tamata vakabauta na cakacaka ni Kalou na Yalo Tabu. E sega ni qai basika ga ena gauna e sovaraki kina, ia sa basika tale ga ena gauna ka tu cake kina o Jisu mai na mate. Baleta sa i koya oqo e dua na ka levu e sega ni rawa ni veiyawaki mai na ka e vakatokai na kena buli na vuravura. Eda vakasamataka ena iVola Tabu Makawa, ena iVakatekivu na wase 1, na ka e a vakayacora na Kalou, ka tukuna o koya me rarama mai, kainaki ni sa yavavala na Yalo ni Kalou ena dela ni wai, sa qai rarama mai. Kemuni na wekaqu, keda eda vakarogo tiko mai, na tu cake tale nei Jisu sa vaka ga na ka e vakayacora na Kalou vakataki koya ena gauna ka bulia kina na vuravura. Na tu cake nei Jisu e se sega ni veisautaka na Kalou, na Kalou koya a veibuli mai na ivakatekivu. E vakaraitaka tale o koya ena tu cake mai na mate na cakacaka vata ga ka cakava na Kalou na Yalo Tabu. Oya na nona tu cake tale o Jisu mai na mate. Au nuitaka ni da tiko ena dua na macawa ni da vakananuma tiko na kena vakarau sovaraki na Yalo Tabu, ka da na vakarabailevutaka na noda vakasama. Kevaka e vinakati na kaukauwa vakayalo, na qaqa vakayalo ena tu cake tale mai na mate, ka da vakanamata yani kina kena sovaraki na Yalo Tabu, kevaka eda gadreva na kaukauwa dina, io, ena rawa me taumada noda vakadinadinataka ni sa noda Turaga o Jisu, ka sa sega ni vakadrukai rawa. Se vakacava na dredre o ni dui lakova tiko ena vanua ni cakacaka o ni cakacaka tiko kina, se vakacava na ka e bolei kemuni, nomuni vuvale, nodra susu na gone me ra kila na Kalou, e rawa ni dredre eda sotava, o ni sotava, keimami sotava na wekamuni, keimami tiko e Viti. Ia na sala me ia kina na veivakabulai kei na veivakurabuitaki ni Kalou, ni se sega ni veisau vakadua na Kalou, me vaka eda rogoca na noda ulutaga. E vakayacora ena bula i Jisu na tu cake tale mai na mate, ka sa tu cake tale o Jisu, ka cakava tale e dua na cakacaka ni veibuli vou, e rawa me cakava vakakina vei iko ena vanua sara ga o cakacaka tiko kina, na loma ni vuvale o vakarorogo tiko mai kina. E rawa tale ga ni vakayacora vua na luvemu, au nanuma me vagolei mai me veikilai kei Jisu. Na ikarua ni ka au via cavuta ena mataka edaidai, Ko Jisu e ka vuni ni nona veivakabulai na Kalou. O Jisu na nona ka vuni ni veivakabulai. E dua na ka eda dau guilecava vakalevu ni cakacaka ni ka e talanoataka tiko o Paula ka mai vunautaka tiko vei ira na wekana mai ena nona vosa tiko mai Aceni. Ka ra tu wavolita na tamata kece ga era kaukauwa, vakavuku, vakakila ka. Ka mai vakamacalataki ena wase 28 ni Maciu na itukutuku ni nona tu cake tale. E dua na ka eda guilecava meda dau vakataudeitaka ni cakacaka ni nona tu cake tale o Jisu sa digitaka oti na Kalou ni se bera ni yaco na tu cake tale. Ni vakasamataka mada. Baleta na cava sa digitaka kina o Jisu na Kalou vakataki koya me ka vuni ni nona veivakabulai na Kalou o Jisu? Oqo na sala me vaka e tukuna vei keda ka vunautaka o Paula ni sa i koya oqo na Jisu ka tu cake tale mai na mate. Sa i koya mo dou qai veivutuni mo dou vakabauti koya. Ni bera ni yaco na veivosa kece oqo, e kaya vei keda na ka e tukuna na nona vosa na apositolo o Paula ena Efeso wase 1, tukuna vaqo o koya. Ni lai wilika, ni lai wilika vakavinaka na tikina oqo. E kauta mai na 3, 4, 5, 6, 7, ena wilika vaqo. E dua na ka sa vakarautaka oti tu na Kalou, a sa bulia tu na sala meda vakabulai kina ni se bera ni buli na vuravura. Ni vakasamataka mada. Au cavuta tiko na ulutaga rabailevu, ni se bera vakadua ni veisau na Kalou. Ni se bera ni veisau vakadua. Oqo na sala a sa digitaka oti o koya. Na gaunisala me vakabulai keda kina. Ni sa digitaki keda e liu, ni na raica na vosa oqo ena Efeso wase 1, mai na 2, 3, 4, 5, lako cake. A sa digitaki keda e liu, sa qai buli e muri na vuravura. E sega ni na veivakabulai nei Jisu ki na noda bula o keda eda se bera ni digitaka me noda Turaga o Jisu. Kei keda eda lomalomaruataka ena veigauna eso na ka eda qarava me baleti Jisu. Ni a sega ni lomalomaruataka na Kalou na sala mo vakabulai kina, ka sa digitaka oti. E dua na ka talei. Na gaunisala oya, ka sa dau rauta, sa rauta ni vakasamataka me sega ni kila rawa na tevoro na nona, na sala me vakadrukai kina na Kalou vakataki koya ena gauna e mai tamata kina, me mai bula vakatamata na Kalou ena bula i Jisu. Ka me vakadrukai koya, ka me tarovi koya me kakua ni cakava na veika e dodonu me cakava, nona veivakabulai, kei na nona vagolei koya ena nona ivakavuvuli, kei na kena veivakararamataki, nona veivakataudeitaki vei ira era vakabauti koya, ka tukuna o koya vei ira, o koya sa dau tataro me vaka e tiko ena Maciu wase 5, ena vakatokai me luve ni Kalou. Na veivakavuvuli kece oqo ena gauna mada ga e sa tekivu me vakarau cakacaka kina ni oti na nona papitaisotaki mai vei Joni. Sa lako yani ena loma ni lekutu me vakatovolei, sega ni druka rawa. Na qai raica kea ni a sega ni kila dina na tevoro. A vakatataro tale ga o ratou na, o Eroti, se i vei beka na vanua e sucu kina. Sa matata tu na vanua e tiko kina. Ia sa sega ni kilai ga i vei na vanua sara e davo kina o koya. Era sa kila tu mai Peceliema, Jutia. Ia na vanua e davo kina, sega ni macala. Sa qai matata vei keda ni vakavo na kila nona na tevoro se na meca ena sala eda vakabulai kina. Ia na sa qai matata vei keda na Efeso wase 1 ni sa digitaka oti na sala oqo na Kalou ni se bera mada ga ni bula. Ia ga meda raica cake ni sa tu tale e matada na macawa ni Penitiko. Mai na tucake tale mai na mate, na kaukauwa sa vakaraitaki e kea na tucake tale. Tu tale e matada na macawa ni Penitiko, na sovaraki ni kaukauwa levu oqo me vakadinadinataki kina o koya. Oqo na kece na ka sa digitaka na Kalou ni se bera ni buli. Sa rauta me vosa ena doudou o Paula vei ira na tamata vuku mai Acini. Kena inaki o ira oqo era dau ni vakasama vuku. They are philosophers themselves. Era Ni tukuni na vosa na philosopher, one can able to think out that these are the wisest people. They tend to think things out, and in terms of what they are thinking philosophically, they are able to put in some of the very important thoughts about life. E dua vei ira ka qai mai vakayagataka o Joni na nona volavola ni Kalou e sega ni rawa ni mai tamata. Ka vakabasika kina na vosa levu oya ni ena maliwa ni tamata kei na Kalou sa dau nawa tu kina e dua na ka vakatokai na vosa se na logos. Ia o Paula tukuna o koya, se koya ga na logos oqo ka yaco me mai tamata. Ka basika na nona ivola o Joni ena imatai ni na Joni wase 1, a sa yaco me tamata ka tiko vata kei keda. Qai vakasamataka ni vaya na nodra sega rawa ni vakamacalataka rawa ena vuku vakatamata na sala ni nona veivakabulai ni sa ka beci vei ira na daunivuku, ira na kai Kirisi, e ka lialia vei ira na Jiu nona yaco me mai tamata. Ia na nona dei na Kalou ka sega ni veisau, ka digitaka matua na sala meda vakabulai kina, sa i koya ga na sala oya me mai mate na Karisito me rawa kina meda bula. Au nuitaka ni rawa na ikarua ni vakasama au wasea tiko ena vakasama oqo, sa vakataudeitaki tiko kina o ira kece, me vaka e tukuna o Paula, dou veivutuni vei ira na wekana mai Atheni. Dou veivutuni. Baleta o koya oqo na sala e rawa meda lesu kina vua na Kalou. Eda na sega ni rawa ni lesu vua na Kalou ena dua tani tale na sala. Eda na rawa meda ciqoma na veika dina ni a digitaki keda ni se bera ni buli o vuravura. Na ka vu ni rekitaki ni Kalou. A qai mai tukuni ni sa veivinakati rawa o vuravura ena sere mai lomalagi. Ena gauna sa sucu kina o Jisu ena vale ni manumanu, sa veivinakati rawa. Tamata kei na Kalou edra sa lomani. Sa i koya ga na na ka e vakayacora. Au vakasamataka tiko ena veiwasei oqo e dua na ka levu, na yalovinaka ni Kalou. Ka rawa me veivakauqeti kina. Ka raica tale ga ni o kemuni, o keda na tamata e sega ni ka rawarawa, we are a very costly commodity to God. O keda e dua na noda bula e ka bibi ena mata ni Kalou. Sega ni ka sau rawarawa. De rairai yaga meda raica na siga ni Penitiko ka vakadinadinataka na talei ni ka e rawa me cakava na Kalou. Keda veivutuni, me vaka e tukuna. Na veivutuni sa i koya na sala e rawa meda rawata kina na iyau talei ni veivakabulai ni Kalou, oya na nona vakasavasavataki keda, ka solia vei keda yaco meda luvena, ka vakabauti koya, ka rawa tale ga kina meda koro vata kei koya. Dua mada ga noqu italanoa lekaleka ni bera niu lade ena iotioti ni noqu vakasama ena mataka edaidai. Au vakasamataka tu e dua na italanoa, e dua na marama a vuli mai Ijipita, na marama vuku sara, ia o tamana e lotu vaKarisito. A kainaki ni sa toso vinaka tiko na nona vuli, rau mani qai veisotari vata dua na nona itokani, me vaka ga na ivakarau ni vuli kece eda dau sota kina, da veikilai. Sa mani rau veikilai vata dua na cauravou lotu Muslim. Sa mani lakolako na veikilai, sa lai vinakati sara me rau sa veiwatini. Sa gauna rau sa veivakadonutaka kina, sa qai tatau, qai kerekere na yalewa lotu vaKarisito. Tukuna o koya, raica, au susu mai na dua na loma ni vuvale lotu vaKarisito. Au kerea me vaka na nomudou ivakarau, kemuni dau rawa ni sa, au ni vakawati tale vata kei na dua vakatau ki na iyau e tu vei kemuni. Sa qai tukuna o koya, io, sa vinaka, sa donu vinaka oya. Io. Sa oti na vuli, sa donu na veitalanoa, rau sa vakamau. Tekivu sara na cakacaka, sa toso vinaka na cakacaka. Sa mani kerea o iliuliu ni vuvale vua na watina. Au kerea mo sa tiko ga e vale, qarava tiko na ratou na gone kei na nodratou vuvale. Me sa tekivu e dua na nodaru bisinisi. Sa mai tekivu yani na nodrau bisinisi. me vaka ni rau turaga vuku ena ka vakailavo, ka rau sa tekivu na tara, sa toso vinaka. Veivakasalataki vakaiyau ena ka baleta na ilavo. Tubu tiko, sa lai yacova dua na gauna nodrau tiko, sa lesu tale mai o na watina tagane, ka mai kerea na watina yalewa, ko na gone yalewa lotu vaKarisito qo. Na ko raica, au sa gadreva tale tiko me dua na watiqu. Me vaka ga nodra ivakarau na lotu Muslim. Sa levu na iyau, sa rawa tale, rawa tale. Me vaka oya na kena ivakarau me dua tale na watiqu. Kauta cake tale mai na gone yalewa qo, raica, kedaru, o kila, o yau noqu soli bula vei Jisu, au a veivutuni, au a ciqoma na Kalou ni tamaqu, na yacana o Jiova, na nona Turaga o Jisu, au a sureta me noqu Turaga kei Vakabula. Ia, daru a veivosaki, sa donu vinaka tiko na ka daru veisautaki. Sa yaco mai qo, sa toso vinaka na ka eda cakava, o sa kauta tale mai na nomu vakabauta vakaMuslim. Io, e au, au na sega ni vakadonui. Oti e dua na nodrau veivosaki balavu, kena ikarua, sa lesu tale i cakacaka ena dua na mataka ya. Lesu tale mai o na watina. Tukuna o koya, i vei na nodaru ki ka dau maroroi tiko kina na veika bibi me baleta na nodaru veiwekani bisinisi? Tukuna na watina ni a sa solia vua, veiba tiko ga o vunitagane, o vunituraga. Ka ni sa nanuma tiko ga o koya me rau veibiu. Mataka o lako mai ke o kerea na ki ya me lesu mai vei au. Kevaka sega, taura mai ya, lako vei tamaqu. Vaka ga na ivakarau ga ni dua na tagane ni sa vinakata e dua na ka, vaqara na vuna me sa cemuria kina na watina. Au kila ni talanoa qo sega ni vou vei ira era vakarorogo tiko mai, ira tagane. E so na gauna dau vaya na veivosaki. E sa mataka dua, oti e vica na siga sa solia o koya me soli kina na ki. Lesu mai na siga oya. Vakarau yaco mai sa kerea, nanuma sara o na watina me lako ni kauta mai dua na kakana, dua na ika dau vinakata o na, dau kivea, dau taleitaka na kena. E dua ga na ikelekele ga ni waqa ni siwa mai Ijipita. Kau mai kina vari, tuna, vakarautaki. Sa kele mai o vunituraga. Tou sa na vaka ga ni vakarau ni dua na marama dau veiqaravi, vakarau na ti. Kau yani vua na watina. Tukuna mai o koya, sega, au sega ni vinakata na ti, au a kacivaka tiko yani me kau mai na ki. E biuta o koya. Taura na iubi ni ti, ka ubi tiko kina na ti kei na suka, taura nona kauta vakatikitiki, qai raica o koya ni sa taliva mai matana na ki. Kauta mai vei na ki qo? Tukuna o koya, au a lai voli ika. Ia au sa mani mai tu na kana ika, au qai kila tale ni tu e kete ni ika qo na ki. Ni raica mada na ka e rawa ni cakava na Kalou. Ena siga e nanuma kina na turaga oqo me sa viritaka i tu na nona ki, ka ni sa lavetaka oti. He has got another copy of the same key, and he went and threw the key in one of the Nile, in the Nile River. Dua na tikina e kea e biuta yani kina o koya. Ia sega ni kila o koya ni biuta yani na ki ya, na Kalou sa vakatala oti mai dua na ika me mai dalaga tu i kea, me kubuta na ki ya. Ni dua e veivutuni dina, ena dau vakarautaka na Kalou na ka kece. Me vaka ga na nona veivakurabuitaki na Kalou ena sala e muria me veivakabulai kina. Kena iotioti ni ka au via cavuta, na sa loku oti tu na siga ni lewa. A dua tale na ka. Na siga meda na lewai kina e vakamacalataka ni sa loku oti tu. Qo e sega ni ka au tukuna, qo e ka tukuna na Cakacaka wase 17, tikina e 31. Ni sa loku oti tu na siga ena lewai kina o vuravura. Ena Maciu 22:13. Ia na siga ena lako mai kina na Luvena, Maciu 25 qo, 28 na nodatou lesoni. Na italanoa nodratou na marama. 25 e tukuni tiko vaqo. Ia na siga ena lako mai kina na Luve ni tamata ena nona ivuku, ena qai soqoni vata mai vei koya na ka kece ga. Ena qai wasei vakarua na sipi kei na me. Oqo na ka levu ka da na guilecava ni na dua na siga ena oti kina noda bula. Dua na siga eda na tu ena mata ni Kalou. Dua na siga eda na saumi taro vua na Kalou. Meda kakua ni guilecava o i keda na mataveiwekani. Oya, ni da na rairai kece ga me vaka e tukuna o Paula ena Korinica, karua ni Korinica wase 5 tikina e 10. Eda na rairai kece ga ena itikotiko ni veilewai. Au cavuta na tikina oqo, Baleta ni vuqa na gauna ni sa levu na ka vei keda, so na gauna sa dredre na ka vei keda, ka da sa nanuma ni rawa ni walia na noda leqa ki na so tale na ka. Ka duidui mai na ka e vakatakila na iVolatabu. Ka da lako me da veitaliataki na noda bula, ka da guilecava ena so na gauna ni da sa yalataki keda oti me da nona na Kalou. Ya na ka levu. Qai mai kuria yani noda goleva na lomada kei na marau eda lako kina, kei na rai lekaleka eda dau tu kina. Eda guilecava dua na siga ena oti na vuravura eda tiko kina. Ena lako mai vei keda o koya ka solia vei keda na Luvena, ka solia vei keda na Yalo Tabu, ka solia vei keda na ka kece e ganita me vakaukauwataki kina na bula ni da bula vata kei koya e vuravura. O koya oqo, me vaka e tukuna o Paula, sa loku oti. Sega ni qai veitalanoataki tale, me vaka ga na sala sa loku oti kina na veitalanoa ni nona vakabulai o i keda kece na tamata kece ga, kevaka eda vakabauti Jisu me noda Turaga. Sa loku oti tale ga na sala me da vakabulai kina, me vaka e tukuna vei keda na Efeso wase 2. Ia sa mai tukuna tale qo vei keda o Paula ena nodra Cakacaka na Apositolo 17:31. Na ka e baleta na noda tu ena mata ni Kalou sa loku oti. Au nuitaka ni na vakauqeti keda na Kalou ena mataka oqo. Sega ena veivakarerei, ena yalo ga e vakavinavinaka ni Kalou matata na noda Kalou. E tukuna vei keda na imatai ni ka, e tukuna tale ga vei keda na iotioti ni ka. Sega ni dua na lako vakayamu da lako kina. Da lako kei koya sa rarama vakataki koya, sa vu ni bula ka vu ni veivakalougatataki. Au kerea me da sobusobu mada na masu. Sa sobusobu na masu. Turaga, keimami masulaka na nomuni vosa. Sa masulaki oti mai o ira era rogoca. Ni sa masulaka me tarai ira na kaukauwa. Ya na masu sa tarai, sa tukuni oti mai vei kemuni. Na masu sa vakarau, sa cabo saka tiko yani qo. Ni vukei ira me ra yalovinaka, me ra ciqoma na nomuni vosa, ni sa tu kina na bula, sa rarama na nomuni vosa, sa rawa kina na bula. Vakalougatataka na veika era qarava tiko na siga edaidai. Maroroya na vu ni lomadra me ra vakavoutaka tale na nodra veikilai kei kemuni. O ira era sa lutu mai na ligamuni, o ira era lako tiko ka ravi tiko vei kemuni, ni vakaukauwataki ira me ra lako vata tiko yani, me rawa ni ra doudou ni tu e matamuni, ka tukuna ni sa vinaka na vakalou vei kemuni na Kalou dina. Vosa saka na vosa ni masu. Vakalougatataki keimami vata edaidai ka sega ni mudu. Emeni.